Farrell investigated the role that support played during the teacher first year teaching whereas Aiden researched the relationship between the teacher classroom management belief and her actually teaching practice. Penelitian Farrell yaitu peran dukungan yang dimainkan selama tahun pertama mengajar sebagai guru, di mana F.A. Aiden meneliti hubungan antara keyakinan manajemen kelas, guru, dan praktek pengajarannya yang sebenar-benarnya. Finding in Farrell's study in regard to classroom management were related to the path this teacher went through during that year. In attempt to survive this path, this teacher sought quick fix for the discipline problems he experienced in one of his class. But he still encountered some difficulties with the class and his communication with his colleagues. As the first year progressed, the teacher began to cope better with his class. Temuan-temuan dalam studi Farrell mengenai pengelolaan kelas diturunkan ke fase-fase yang dilalui guru ini selama bertahun. Dalam upaya untuk bertahan dari fase ini, para guru mencari perbaikan yang cepat untuk masalah disiplin yang dialami oleh salah satu di kelasnya. Tetapi dia masih menemui beberapa kesulitan dengan kelas dan komunikasinya. Dan rekan-rekannya, seiring berjalannya tahun pertama, guru ini mulai dapat mengatasi kelasnya dengan lebih baik. The studies have offered a description of this phenomenon from the perspective of beginning teacher to a large extent and of more experienced foreign language teacher to a lesser extent. Studies by Evan and Whedon and McGovern served to confirm the foreign language teacher often face classroom management issues that appear to be exclusive to the field of foreign language education. Studi telah menawarkan deskripsi fenomena ini dari perspektif guru pemula untuk sebagian besar dan guru bahasa asing yang lebih berpengalaman untuk tingkat yang lebih rendah. Studi oleh Evans dan Whedon dan juga McGovern disajikan untuk mengkonfirmasi bahwa guru bahasa asing sering menghadapi masalah manajemen kelas yang tampaknya eksklusif untuk bidang pendidikan bahasa asing. Reducing the impact of classroom management problems in foreign language education. Mengurangi dampak masalah manajemen kelas pendidikan bahasa asing. Research on classroom management in foreign language education has also focused on providing ways or mechanisms to help foreign language teachers reduce the impact of classroom management issues in their courses. Penelitian tentang manajemen kelas dalam bahasa asing juga fokus untuk menyediakan cara atau mekanisme yang membantu guru bahasa asing untuk mengurangi dampak manajemen kelas dalam kursus mereka. Similarly, demikian juga, teachers had to help students to understand that they were responsible for constructing a positive learning environment by contributing their share to it. Guru juga membantu murid-muridnya untuk memahami bahwa mereka bertanggung jawab untuk membangun lingkungan belajar yang positif dengan memberikan kontribusi mereka untuk itu. Two other survey studies aimed to investigate EVL student perspective and expression of their teachers. Dua studi survei lainnya bertujuan untuk menginvestigasikan perspektif murid EFL dan harapan guru mereka. The study similarly indicate the public school female teacher think to use aggression as a strategy more than teacher in private school. Studi yang sama menunjukkan guru sekolah negeri terkenal cenderung menggunakan agresi sebagai strategi lebih dari guru di sekolah privat. On the other hand, dari sisi lainnya, Fowler and Sarapli
found the effective classroom management was just as important to English language students as it was to teachers. Fowler dan Serapli menemukan kelas manajemen yang efektif sama pentingnya bagi siswa bahasa Inggris seperti halnya bagi guru. And a further strict classroom where teachers value and respect the student was easily expected by student. Dan kelas yang lebih ketat di mana guru menghargai dan menghormati siswanya biasanya diharapkan oleh murid. The authors added the EVL of their behavior and fair testing practice. Penulis menambahkan bahwa siswa EVL juga mengklaim bahwa mereka butuh mengetahui apa yang guru harapkan dari mereka dalam bentuk atau dan ujian praktik yang adil. Wetter starts the developing impaired monkey management attitude and class my late teacher to put a learned centered approach to classroom management into practice in English language teaching. Wetters menekankan bahwa mengembangkan sikap manajemen monyet yang tepat di kelas dapat mengarahkan peran guru untuk menerapkan pendekatan yang berpusat pada siswa terhadap manajemen kelas dalam praktik dan pengajaran bahasa Inggris. Other studies have also identified great variety of ways or strategies to help foreign language teachers reduce the impact of classroom management problems in the course stage. Studi lain juga telah mengidentifikasikan berbagai macam cara atau strategi untuk membantu guru bahasa asing mengurangi dampak masalah manajemen kelas dalam kursus yang mereka ajarkan. This study took further significance as it offered support to the importance of working on student self-esteem and teachers playing first as factors that contributed to reduce children's level of aggressiveness and to construct a positive classroom environment. Studi ini mengambil signifikansi lebih lanjut karena menawarkan dukungan untuk pentingnya bekerja pada siswa harga diri dan guru bermain adil sebagai faktor yang berkontribusi untuk mengurangi tingkat agresivitas anak dan untuk membangun lingkungan kelas yang positif. This section has looked at different ways of mechanism the research has contributed to help foreign language teachers better cope with classroom management issues. Bagian ini telah menemukan berbagai cara mekanisme yang telah disumbangkan oleh penelitian untuk membantu guru bahasa asing mengatasi masalah manajemen kelas dengan lebih baik. Interestingly, menariknya, some of the suggested mechanisms might result in the application of particular concept of framework such as weather-monkey concept, while others advocate teachers' new disposition such as abandoning punishment and aggression in favor of more monkey concept, while others advocate teachers' new disposition such as abandoning punishment and aggression in favor of more recognition and reward, or promoting student self-esteem and responsibility in maintaining a positive learning environment. Beberapa mekanisme saran dapat mengakibatkan penerapan konsep atau kerangka kerja tertentu seperti konsep monyet air, sementara yang lain menganjurkan guru disposisi baru seperti mengabaikan hukuman dan agresi yang mendukung lebih banyak pengakuan dan penghargaan atau mempromosikan harga diri dan tanggung jawab siswa dalam memelihara lingkungan belajar yang positif. The story structure framework might also help to create a safe and non-judgmental support system for foreign language teachers to their emotional burden and isolating experience when they first enter the world of teaching. Kerangka kerja struktur cerita juga dapat membantu menciptakan sistem pendukung mental yang aman dan tidak menghakimi para guru bahwa bagi guru bahasa asing terdapat beban emosional dan pengalaman isolasi ketika mereka pertama kali memasuki dunia pengajaran.
such as those I mentioned earlier, and this paper over more controlled tasks and activities intended to help foreign language teacher alleviate classroom management issues. Sumber seperti yang saya sebutkan sebelumnya dalam makalah ini menawarkan tugas dan kegiatan yang lebih konkret yang dimaksud untuk membantu guru bahwa bahasa asing mengatasi masalah manajemen kelas. However, I would encourage foreign language teachers to be cautious about implementing quick fix solutions to classroom management issues without previously considering the circumstances of their teaching context. Saya akan mendorong teknis bahasa asing untuk berhati-hati dalam menerapkan solusi perbaikan cepat untuk masalah pengelolaan kelas tanpa terlebih dahulu mempertimbangkan situasi konteks pengajaran mereka. Discussion and conclusion. Within the scope of this literature review, research on classroom management in foreign language education has followed predominantly qualitative methodologies with a particular emphasis on case studies, and has involved the use of classroom observation, interviews, questionnaires, journals, and field notes. Dalam lingkungan tinjauan pustaka, penelitian tentang manajemen kelas dalam pendidikan bahasa asing telah mengikuti metodologi kualitatif yang dominan dengan penekanan khusus pada studi khusus, dan telah melibatkan penggunaan observasi kelas, wawancara, kuesioner, jurnal, dan catatan lapangan. It followed that no other aspects seem to have gained more attention than the use of the TR in the foreign language classroom. Oleh karena itu, tampaknya tidak ada aspek lain yang mendapat perhatian lebih dari penggunaan TL di kelas bahasa asing. However, despite that vast amount of research on the use TL in the foreign language classroom, very few have looked at from the perspective of the implication for classroom management. Namun meskipun sejumlah besar penelitian tentang penggunaan TL di kelas bahasa asing, sangat sedikit yang melihatnya dari perspektif implikasi untuk manajemen kelas. The other distinctive aspect of foreign language education that may impact classroom management appear to have received little or no attention in the literature. Aspek khas lain dari pendidikan bahasa asing yang mungkin berdampak pada pengelolaan kelas tampaknya hanya mendapat sedikit perhatian atau bahkan tidak sama sekali dalam literatur. Teaching methods and approaches nonetheless been of particular here, as they are likely to influence the classroom management many skilled teachers need to develop in response to more particular aspects of teaching, such as class activities, material, pattern of interaction, and teacher studies roles. Metode dan pendekatan pengajaran tetap menjadi hal yang khusus di sini, karena kemungkinan besar akan mempengaruhi keterampilan pengelolaan kelas yang perlu dikembangkan oleh guru dalam menanggapi aspek pengajaran yang lebih khusus seperti kegiatan kelas, materi, pola interaksi, dan peran siswa dan guru. Thank you.